Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. يا حي قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Imam yang bertugas di Masjid Salihin yang dirahmati Allah, jemaah sekalian yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Kita awali dengan melihat beberapa ayat surah As-Sajdah ya, yang sering dibaca di pagi Jumat. Ada sebagian masjid hampir tiap Jumat ia dibaca surah Sajdah. Kalau surah Sajdah tidak dibaca di masjid, boleh dibaca secara sendirian ya, malam hari ataupun siang hari. Karena banyak pengajaran di sana, termasuk surah yang diambil berat oleh Rasulullah SAW, diambil berat oleh para sahabat dan orang-orang saleh sepanjang sejarah. Surah ini terdiri pada 30 ayat saja ya, 30 ayat. Kebanyakannya berkenaan dengan akidah, dengan keimanan. Halaman 415 ya, halaman 415 surah As-Sajdah. Dikatakan surah Sajdah karena di dalamnya terdapat ayat sajadah ya. Surah-surah lain juga ada ayat sajadah, tapi hanya surah ini yang diberi nama surah Sajdah. Ada juga mengatakan surah Alif Lam Mim Tanzil. Selalu kita sholat sudah, kita lihat sedikit ayat 7, 8 dan seterusnya. Allazi ahsana kulla syai'in khalaqah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allazi ahsana kulla syai'in khalaqah وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. صدق الله العظيم. Allahumma inna nas'aluka husnal marja' wa husnal munqalab farzuqna husnal marja' wa husnal munqalab ya mujibas sa'ilin. Allazi ahsana kulla syai'in khalaqah. Allah itu menciptakan segala makhluk ciptaannya dengan baik. Tidak ada yang tak baik. Kalau kita lihat dalam surah Muluk, tidak ada yang pincang, tidak ada yang tak sempurna. Semuanya baik belaka. Dalam surah At-Tin juga, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Di sini juga diterangkan asal kejadian manusia wa bada'a khalqal insani min tin.
Kejadian insan pertama Nabi Adam daripada tin, daripada tanah. Kemudian thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Kemudian Allah ciptakan anak cucunya, keturunannya dari air. Allah menyuruh kita memikirkan asal kejadian kita. Kita dari air. Nah, dalam ayat lain juga banyak ya. Dalam surah Yasin juga ada ayat yang mencela manusia yang degil, lupa akan kejadiannya, katanya sesudah jadikan daripada air, kemudian melawan, jadi musuh. Halaman 440 ayat 77 surah Yasin yang selalu dibaca ya, apalagi hari Jumat. Ayat 77, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Nas'alullah al-afwa wal-afiyah. Tidakkah manusia itu melihat Allah jadikan dia daripada nutfah, sperma, fa iza huwa khasimun mubin. Lantas dia jadi musuh, memusuhi Allah, memusuhi Rasulullah, memusuhi Islam, memusuhi ketaatan. Tak mungkin macam itu ya. Lalu di sini dikatakan selanjutnya ayat 9 surah Sajadah, tsumma sawwahu, kemudian disempurnakan kejadian manusia dalam rahim ibunya melalui beberapa peringkat ya. Peringkat kejadian itu ada dalam surah Al-Mu'minun. Ada dalam surah Al-Mu'minun secara detailnya. Wa nafakha fihi min ruhih. Peringkat akhir kejadian manusia ditiupkanlah roh di dalam rahim ibunya. Di sanalah diatur kejadiannya. Dalam rahim ibu juga wa ja'ala lakumus sam'a. Allah jadikan pendengaran. Fasiliti yang penting dalam hidup ini. Coba kalau telinga tidak berfungsi, banyak benda yang tergendala ya. Wal absar, Allah jadikan penglihatan, Allah jadikan mata. Coba tak ada mata macam mana? Wal afidah, Allah jadikan hati. 3 fasiliti utama untuk kita ini hidup dengan selesa, mengurus jasad dan roh. Bukan jasad saja ya. Qalilan ma tashkurun. Ternyata sedikit yang syukur. Sedikit yang syukur. Ada 10%? Belum tentu. Belum tentu. Qalilan ma tashkurun. Adakah 10% manusia yang ingat asal kejadiannya? 3 fasiliti utama selain fasiliti yang lain lagi ya, tak disebut di sini. Qalilan ma tashkurun, sedikit yang bersyukur. Artinya jadilah golongan yang sedikit. Jangan jadi golongan majority yang tidak bersyukur, yang menyalahgunakan pendengarannya bukan untuk mendengar yang baik, menyalahgunakan penglihatannya bukan melihat yang baik, menyalahgunakan hatinya bukan untuk memikirkan yang baik. Padahal yang disuruh yang baik-baik belaka. Qalilan ma tashkurun. Di antara yang tak bersyukur itu orang yang tidak percaya akan hari berbangkit. Ini ayat 10 nih. Ini golongan yang tidak percaya kepada hari berbangkit. Mana mungkin katanya sudah hancur dalam perut bumi, hidup lagi. Mereka kafiruna bi liqa'i rabbihim, mengingkari saat bertemu dengan Allah. Qul, jelaskanlah kepada orang yang ingkar itu, yang lalai, yang tidak bersyukur, yatawaffakum malakul maut, tiba saatnya kamu akan dicabut ruh kamu oleh malaikat maut. Malakul maut itu malaikat maut ya. Bahasa Melayunya malaikat maut. Dalam Quran malakul maut. Malak itu seorang, malaikat itu ramai, jamak. Seorang malak, ramai malaikah. Orang Melayu pakai jamaknya malaikat.
malaikat maut. Malak, malaikat. Malik, raja. Malak, malaikat. Mulk, kerajaan. Milik, harta milik. Nah, hurufnya sama ya. Milkun, milik. Mulkun, kerajaan. Malak, malaikat. Malik, raja. Hurufnya sama, baris saja yang menentukan. Qul yatawaffakum malakul maut. Jelaskanlah kepada insan yang lalai, yang tidak percaya saat kembali kepada Allah, yatawaffakum. Tiba saatnya kamu akan mati, ruh akan dicabut oleh malaikat maut. Allazi wukila bikum, yang sudah diperuntukkan untuk kamu. Setiap kamu ada malaikat mautnya. Tunggu masa saja. Di mana? Di rumah, di hospital, di jalan, di masjid. Itu boleh diminta, boleh dirancang. Kalau tak minta, tak dirancang, tak tahu di mana dia meninggal. Dia tak minta, dia tak rancang. Karena minta, karena rancang. Ya Allah, saya ingin meninggal. Di hari saya meninggal, saya masih datang ke rumahmu memenuhi panggilan azan. Itu doa dia, perancangan dia. Berarti dia nanti tidak payah masuk ripas, tak payah masuk JPMC. Tak payah ditahan lama-lama di sana. Ya Allah, saya ingin meninggal dunia. Di hari saya meninggal, saya masih baca Quran dengan selesai. Ya Allah, ya Allah, di hari saya meninggal dunia, saya mau sembahyang duha dulu. Ya Allah, macam ibu yang meninggal dalam 2 bulan yang lalu. Dia sembahyang duha, lepas 2 dia memberi uduknya, baru dia meninggal. Nah, macam sahabat kita yang meninggal bulan Oktober atau November yang lalu, 2020. Dia meninggal di masjid lepas sembahyang subuh. Ya Allah, saya ingin meninggal dunia. Saat saya meninggal, saat roh saya dicabut, saya sedang tidur ibadat. Balik sembahyang Isya, dia berniat nak tahajud, dia berniat nak pergi sembahyang subuh. Dia ambil rohnya waktu tidur. Itu namanya tidur ibadat. Itu terjadi ramai ya, di antaranya ada jemaah kita di Masjid Kampung Bunut hari itu. Dalam sebulan lebih, setahun lebih barangkali. Ya Allah, saya ingin meninggal dunia. Saat saya meninggal, saya tidur ibadat. Ada jemaah kita di Lumapas, di Lupak Luas. Meninggal, sehat dia. Hari dia meninggal, dia pergi sembahyang subuh ke Masjid Sungai Kebun, sehat. Balik dari masjid menjelang tengah hari, tidur sejenak, niat untuk bangun. Lepas tidur sejenak itu, tidur qailulah, niatnya untuk bangun lepas tidur qailulah untuk pergi sembahyang zuhur ke Masjid Sungai Kebun. Tidur mungkin 15 minit paling lama, situlah diambil rohnya. Apa namanya? Tidur ibadat. Ada jemaah meninggal bulan puasa. Di masjid 10 terakhir Ramadan, masa baca Quran, masa baca surah Al-Kahf, surah Kahfi kata orang Melayu. Di masjid 10 terakhir Ramadan, menunggu salat Jumat, sedang membaca surah Kahfi. Ini terjadi tahun 2000. Waktu itu saya di Mekah sedang umrah bulan Ramadan. Diiklankanlah di mikrofon di Masjidil Haram tu, kita sembahyang gaib untuk jemaah fulan bin fulan. Disembahyang jenazahkan di sana, sembahyang gaib. Meninggal bulan Ramadan, 10 terakhir Ramadan, dalam masjid masa baca surah Kahfi. Boleh diminta saat meninggal tu, boleh dirancang. Jangan tak minta, jangan tak rancang. Mati tu datang sesuka hatinya saja. Qul yatawaffakum malakul maut. Katalah, sampaikanlah kepada jemaah itu, tiba saatnya kamu akan meninggal, akan datang malaikat maut, allazi wukila bikum, yang sudah diperuntukkan untuk kamu. Thumma ila rabbikum turja'un. Sesudah roh dicabut, roh itu akan dikembalikan kepada Allah. Turja'un, akan dikembalikan kepada Allah. Inna lillah
wa inna ilaihi raji'un. Pada umumnya yang menyukarkan saat kematian itu pada umumnya apa? Pada umumnya 4 huruf DOSA. Pada umumnya yang menyukarkan saat kematian itu, yang menyulitkan kehidupan ini, susah hidupnya kacau, galau, kacau belau, apa? DOSA. Itulah yang akan merusak segala kehidupannya. Itu yang akan mengganggu waktu nak mati. Itu yang akan mengazabnya dalam kubur. Maka kita perlu mengingat Allah, selalu kembali kepada Allah, bertaubat ya. Thumma ila rabbikum turja'un, kemudian kamu akan kembali kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sama tu ya, raji'un dengan turja'un tu satu kata akar. Turja'un, raji'un. Sama juga dengan penghujung surah Kahfi ya. Surah Kahfi, surah Yasin. Penutup surah Yasin juga sama. Sepatutnya bila baca ayat yang macam ni disusul dengan doa ya. Lihat penghujung surah Yasin apa dia cakap? Wa ilaihi turja'un. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai' wa ilaihi turja'un. Allahumma inna nas'aluka husnal marja' wa husnal munqalab. Ya Allah, jadikanlah untuk kami ini saat kembali yang baik. Allahumma inna nas'aluka husnal marja' wa husnal munqalab. Setiap kali baca ayat macam ni, mintalah. Ini kaedah baca Quran ya. Ayo kita baca ayat terakhir surah Yasin, ataupun mau dari kedua terakhir pun boleh juga ya. Innama amruhu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai' wa ilaihi turja'un. Allahumma inna nas'aluka husnal marja'. Ya Allah, kurniailah kami saat kembali yang baik. Minta, rancang, buat. Kalau tak ada minta, tak ada rancang, maut tu datanglah sesuka hatinya. Dia tak rancang. Mungkin tadi mana ya? Ada yang di Padang, ada yang di Padang Golf, ada yang di mana, ada yang ada dulu sahabat cerita sama saya di Malaysia ni, waktu di Bangi, si bapa ini anaknya belajar di Poland. Orang Indonesia bilang Polandia. Di Poland. Ngam waktu anaknya belajar di sana, dia nak pergi melihat anaknya. Waktu kapal terbang landing Warsaw ya, ibu negerinya Warsaw. Orang Indonesia bilang Warsawa. Ngam waktu landing tu, situlah datangnya Israel. Tak jadi jumpa anaknya. Haula quwwata illa billah. Jadi kita kena minta, kena rancang, minta dan rancang. Kalau kita dah minta dan rancang, Allah beri, itulah yang terbaik ya. Baik. Kita baca lagi ayat tadi, ayat surah Sajadah, dan kita doa ya. Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Allahumma inna nas'aluka husnal marja' wa husnal munqalab. Allahumma inna nas'aluka husna. Husna itu terbaik. Al-marja' itu saat kembali. Ataupun bahasa Melayu saja. Ya Allah, saya ingin mati yang terbaik. Saya ingin meninggal, ingin dicabut roh di tempat yang mulia. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itu pembukaan untuk kita kembali bersama nota kita tentang mentadbir nafsu ya. Nafsu ini kalau sudah ditakdir dah baik, matinya mesti mati yang terbaik tu ya.
Karena dalam Quran dikatakan orang yang matinya baik itu akan diada oleh malaikat. Malaikat akan mengatakan, ya ayatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ini siri yang ke-12 sudah ini. Siri yang ke-12. Siri yang ke-12. Bismillahirrahmanirrahim. Partner nafsu amarah kemarin masih terbengkalai ya. Partner nafsu amarah. Nafsunya kalau nafsu amarah, partnernya syaitan. Kenapa? Dia pilih syaitan. Dia pilih syaitan. Allah menyuruh kita berlindung daripada kejahatan syaitan. Dia berdangan, dia berkawan ya. Dia suka. Apa surah, apa ayat menyuruh kita berlindung dari kejahatan syaitan? Apa surahnya? Apa ayatnya? Surah An-Nas. Surah An-Nas semua orang hafal. Semua orang hafal surah An-Nas. Ayo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Amanna bika ya Rabb. Surah An-Nas, kita dah cakap nama surahnya surah An-Nas. Surah manusia. Ada juga surah Al-Insan. Manusia juga. Pasangan kepada surah Sajadah ya. Hal ata 'alal insan. Surah An-Nas tajuknya namanya surah manusia. Tapi isinya tentang bahaya musuh manusia. Kita dihimbau, kita disuruh untuk berlindung. Qul artinya mintalah, doalah. Apa doanya? A'udzu birabbin nas. Ya Allah, lindungilah aku ya Allah. Engkau sebagai Rabbun Nas. Rabb yang kawal. Apa arti Rabb? Yang kawal, yang kontrol, yang tolong. Allah ini tolong kita, Allah ini kawal kita, Allah ini kontrol kita. Rabbun Nas. Kalau orang itu betul-betul meminta perlindungan Allah, tidak mungkin lagi musuh tadi kacau. Kecuali akidahnya, pemikirannya tentang Allah itu tidak mantap. Allah itu bukan menjaganya, Allah itu membiarkannya. Itu susah lah tuh ya. Kalau akidahnya tidak mantap, macam mana Allah tak nak jaga? Dia su'zon kepada Allah. Sepatutnya husnuzon ya. Ana inda dhanni abdi bi, dalam hadis kudus itu ya. Allah akan urus orang tuh ikut thinkingnya, ikut keyakinannya kepada Allah. Kalau dia yakin Allah akan tolong dia, tidak mungkin syaitan kacau. Maka Allah menyuruh kita, qul, berdoalah, mintalah, a'udzu birabbin nas, lindungilah aku ya Allah. Engkau sebagai Rabbun Nas, yang kawal manusia ini, yang menjadikan manusia ini, yang jaga manusia ini. Engkau juga Malik, raja yang berkuasa. Bukan manusia saja yang dikuasai, alam ini di bawah kekuasaan Allah Rabbul Alamin. Tolonglah ya Allah. Engkau juga ilah. Engkau juga ilah. Engkau Tuhan yang disembah. Tolonglah jaga aku dari apa? Min syarril waswasil khannas. Dari kejahatan bujuk rayu, tipu muslihat. Itu waswas tuh. Waswas di sini bukan waswas dalam lidah orang Melayu atau kebanyakan orang Melayu. Waswas di sini gangguan. Apa gangguannya? Kita selalu sebut suruhnya orang tuh tidur akhir. Ini malam Jumat ini, besok cuti. Tidak usah bangun awal, akhir tidur, akhir bangun. Itulah waswas. Waswas itu apa?
Tidak diingatkan orang itu tentang tahajud. Malam Jumat ini perlu tahajud, malam barakah, malam doa mustajab. Tidak diingatkan tentang tahajud. Tidak diingatkan tentang salat subuh berjamaah. Banyak benda itu yang tidak diingatkan oleh iblis tadi. Disekatnya. Itulah was-was tu. Sekatan itulah yang was-was tu. Bukan was-was dalam lidah kebanyakan orang awam Melayu. Was-was itu ada juga lah yang tepatnya, tapi banyak yang belum terisi lagi dalam minda orang Melayu bila sebut was-was. Was-was tu tidak diingatkan orang tu dengan Al-Quran. Tak perlu pegang Quran, tak perlu baca Quran, tak perlu tadabbur Al-Quran. Padahal Quran itu untuk tadabbur. Kalau tidak tadabbur, nanti itu hati itu telok, terkunci. Tengok ayat dalam surah Muhammad, hati yang terkunci pasal tak tadabbur. Bahaya ya. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha? Kenapa kamu tidak tadabbur? Hati kamu terkunci ke? Katanya. Halaman 509 ayat 24. Surah Muhammad ayat 24 halaman 509. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Afala yatadabbarunal Qur'an? Afala yatadabbarunal Qur'an am ala qulubin aqfaluha? Adakah mereka tidak bertadabbur Al-Quran? Hati mereka terkunci ke? Katanya. Artinya yang tidak tadabbur itu hatinya terkunci, tertutup, ditutup oleh benda lain. Baik. Surah An-Nas ini menarik ya, dan diletakkan di penghujung Al-Quran lagi menunjukkan pentingnya. Min syarril waswasil khannas, dari kejahatan, gangguan, bisikan, sekatan al-khannas. Syaitan iblis yang dinamakan khannas. Khannas itu apa? Kalau orang itu lalai, dia masuk dalam hatinya, dalam badannya. Kalau orang itu zikir, orang itu baca Quran, dia keluar, lari. Kalau dengar azan, iblis itu lari sejauh-jauhnya katanya. Dalam hadis dikatakan, saat azan berkumandang, setan iblis tidak boleh dengar azan, lari sampai ke tempat yang dia tak boleh dengar azan. Sebut dalam hadis. Lepas azan, datang lagi. Saat qamat, lari lagi lintang pukang. Time solat, kacaunya lagi. Khannas, yang kadang-kadang muncul, kadang-kadang hilang. Itu khannas. Itu basicnya, begitulah sifat iblis ini, khannas. Kecuali ada juga dalam buku cakap, ada juga orang tu yang iblis beranak bertelur dalam hatinya. Itu bukan keluar masuk lagi, nongkrong di situ. Imam tahu kan nongkrong, duduk di situ, bercokol. Subhanallah. Dulu saya ada cakap ya, ada kitab kecil sih kitabnya, tajuknya Godaan Setan Menjelang Sakaratul Maut. Harganya mungkin paling mahal RM5. Terbitan Pustaka Ilmi Batu Kif, Selangor. Di sana ada ceritakan orang yang 24 jam setan bersarang dalam hatinya. Kalau tidak ada dia, tidak ada Allah, tidak ada zikir, tidak ada malaikat, nongkronglah setan dalam hatinya. Duduk di situ kan, menetap di situ. Padahal sifatnya khannas. Sifatnya khannas keluar masuk artinya, Pak. Khannas artinya keluar masuk. Waktu orang baca Quran, waktu orang itu beristighfar, waktu orang itu berzikir,
setan lari. Allah yang jaga. Dibahaskan oleh ulama ya. Kalau pintu kemasukan setan ke dalam hati tidak dijaga katanya, ada 10 pintu katanya. Tidak dijaga, itu zikir itu tidak berguna katanya. Dibahaskan oleh ulama, kalau pintu-pintu kemasukan setan iblis ke dalam hati tidak disekat, malah welcome, dialu-alukan, itu bukan keluar masuk lagi katanya. Bermustautin. Ada tuh yang dibincangkan oleh ulama. Ya, itulah maka perlu dibincangkan nih. Menetap di dalam hati itu. Ya bid katanya, bertelur, menetas. Subhanallah. Subhanallah. Kita disuruh berlindung daripada gangguan sekatan-sekatan khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas, yang bekerja mengganggu manusia dari dalam dadanya, dari hatinya. Hati yang dia kontrol. Bila hati dia kontrol, tangan dia kontrol, ujung jari pun dia punya. Ujung jari dia punya, lidah dia punya, mata, telinga semua dia punya. Langkah kaki pun dia yang kontrol. Karena hati sudah dimonopolinya. Sudah didominasinya. Hati sudah didominasi, semuanya akan ikut. Ayat ke-6, minal jinnati wan nas. Syaitan itu ada 2, jinnah dengan nas. Syaitan itu ada 2, jinnah itu syaitan yang tak nampak. Tidak nampak sama mata, tidak nampak dengan mata, tapi karena nampak dalam hati. Hati karena melihat, walaupun mata tak nampak. Itu jinnah itu, syaitan yang halus. Jinnah namanya. Anas, manusia sendiri setan. Nah, ini dalam nota kita ini ada ya, setan manusia. Ayo kita semak di sini. Setan manusia, kadang-kadang istrinya, kadang suaminya, kadang suami istri, kadang satu rumah. Tengok di sini. Setan manusia. Dalam nota ya, hal ini juga diketahui oleh saudaranya dari kalangan setan manusia. Tengok dalam surah Al-An'am 142, syayatinul insi wal jin. Dalam surah An-Nas tadi jinnah didulukan. Dalam surah Al-An'am ins didulukan. Subhanallah. Al-An'am ya 142, hebat Qur'annya. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Betul kan ini? Oh, mungkin salah halaman, salahnya ya. Mungkin salah nomor ayat. Kita perhatikan. Bismillahirrahmanirrahim. 112 sebenarnya. Betul kan nomor ayat itu ya? 112. Halaman 142. 142 itu halamannya. Bukan nomor ayatnya. 142 itu nomor halaman. Ayat 112. Wa kadzalika ja'alna. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ. Nas'alullah al-afiyah. Di sini cakap apa? Demikianlah Allah jadikan untuk setiap nabi itu ada musuhnya, setan manusia dan setan jin. Artinya apa? Ada kalanya manusia itu membawakan
watak syaitan. Kalau kita jumpa dengan orang, boleh tes ya. Nak tes, jumpalah dengan seseorang. Apa dia cakap? Apa yang mengganggu pikirannya? Adakah kebenaran, agama, atau benda-benda lain? Cobalah. Balik rumah, duduk depan isteri. Apa cakap isteri? Apa yang mengisi pemikirannya? Adakah agama, perintah Allah, larangan Allah? Ataukah benda yang jauh dari agama? Baiklah ya. Hal ini juga diketahui oleh saudara dari kalangan syaitan manusia, syaitanul ins. Maka pendekatan yang paling berkesan bagi mereka adalah hawa nafsu dan kemahuan. Biasanya manusia yang dikacaukan oleh setan, oleh iblis ini, dia hawa nafsu aja. Itu aja. Itulah jadi rintangannya. Hawa nafsu, hawa nafsu, hawa nafsu. Bukan Al-Quran, bukan hadis, hari Jumat, bukan ditanya sudah baca surah Kahfi ke, surah baca Yasin ke, sudah berselawat ke, sudah beristighfar ke. Bukan itu. Tadi malam tahajud ke, pukul berapa tahajud? Berapa juz baca Quran tadi malam? Biasanya tentang hawa nafsu saja. Jika sesuatu pendekatan dianggap kurang berkesan, mereka bergiat mencari satu yang diingini hawa nafsu. Jadi nak tahu, duduklah dengan siapa saja, dengar cakapnya apa, kemana larinya nanti. Isi asik ya, maaf, asik dengan tali temali keduniaan, kesyahwatan dan lain-lain. Itulah dia ya. Mereka akan memanfaatkan pendekatan ini. Setiap terbuka bagi nafsu pintu kesukaan, mereka akan memasuki pintu tersebut. Mereka akan menabur kebinasaan di serata negeri. Itulah kerja syaitan manusia, bekerja sama dengan syaitan jin, menyebarkan apa? Fasad. Fasad itu apa? Lawan kepada islah. Lawan kepada islah. Subhanallah. Mungkin besok kita habiskan nih ya. Yang jelasnya apa? Yang jelasnya syaitan itu ada dua. Dari mana dalilnya? Dari surah An-Nas. Minal jinnati wan nas. Jinnah itu syaitan yang tak nampak. An-Nas itu kawan sendiri, teman akrab sendiri, yang dia bergaul siang malam. Ternyata wataknya watak syaitan. Pernahkah dia mengingatkan kita tentang Al-Quran, tentang ketaatan, tentang agama, tentang mengawal nafsu? Kalau dia mengingatkan kita tentang watawasau bil haq ya. Kalau orang yang baik itu watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Selalu bercakap tentang al-haq, tentang agama. Selalu merangsang untuk sabar. Karena sabar itu syarat untuk melaksanakan agama ini. Tak ada sabar, tak jadi ya. Jadi kita kena ingat, partner nafsu ammarah adalah syaitan. Syaitan itu dua, syaitan manusia, syaitan jin. Syaitan jin, syaitan yang tak nampak. Syaitan manusia, dia berjalan, dia berjogging, dia drive, dia berkomunikasi. Silap-silap di dalam media genggaman, dua-dua ada di sini. Ada dua-dua di sini. Ada setan manusia, ada setan jin. Setan yang halus ya. Sekarang baru kita jumpa istilah baru barangkali ya. Setan yang tak nampak, setan yang nampak. Setan yang tak nampak itulah setan iblis yang selalu kita tahu selama ini. Setan yang tak nampak itulah yang berkeliaran nih, di mana-mana ada. Jadi hati-hatilah katanya. Bila setan manusia ini akan mempengaruhi orang lain, dia menggunakan hawa nafsu, bab nafsu, kenapsuan saja. Yang melayan nafsu, yang mengurus nafsu, itu yang difikirkan untuk menjerumuskan sahabatnya. Walaupun dia
mungkin dia tak rancang ya, tapi itulah yang berlaku. Situlah alamnya di situ. Bukan dia berniat nak menyesatkan. Manalah istri mau menyesatkan suaminya, suami mau menyesatkan istrinya. Tapi bila lupa, memang suami istri jadi partner kepada syayatinul jin. Nah, itu yang diingatkan. Surah Al-An'am tadi ada, surah An-Nas yang kita hafal semuanya ya. Jadi perlu lagi dibincang, dihayati surah An-Nas, karena semua kita tahu bila orang sudah faham betul-betul surah An-Nas, dia tidak mau lagi terlibat dengan waswasil khannas, gangguan khannas. Tidak mau lagi, dia akan lebih peka lagi, lebih teliti lagi, selalu minta pertolongan Allah. Karena dalam Quran banyak janji, tak sempat nak bincang ni, mungkin besok kita lanjutkan. Banyak janji di sana. Orang yang diprotek Allah itu memang tak mampu musuh menjaganya. Karena yang menjaga itu Malikin Nas, Ilahin Nas, Rabbun Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas. 3 ini sifat utama Allah, Asmaul Husna yang memprotek kita. Tidak mungkinlah dikalahkan oleh setan manusia yang lemah. Setan manusia yang lemah. Allah tentu lebih unggul, lebih hebat ya. Mudah-mudahan begitulah. Perlu kita memahami surah An-Nas, maka itu ditutup Al-Quran dengan surah An-Nas, menunjukkan pentingnya surah An-Nas ini. Diawali Al-Quran dengan apa? Permulaan Quran apa? A'udzubillah. Tapi tak tulis. Bila orang tua nak baca Al-Fatihah, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, Bismillahirrahmanirrahim. Permulaan Al-Quran, A'udzubillah minasyaitanirrajim, syaitan juga. Penutupnya syaitan juga. Jadi awas. Kalau orang itu benar-benar ingat, awal Al-Quran dengan perlindungan daripada syaitan. Karena setiap kita nak baca Quran, kita baca auzubillah. Walaupun tidak ditulis dalam mushaf ya, tapi ada ayat menyuruhnya. Kalau nak baca Quran, baca ta'awuz dulu katanya. Baca auzubillah dulu. Jadi di awalnya kita minta perlindungan, di akhirnya kita minta perlindungan, dan Allah akan jaga. Allah berjanji akan jaga dengan memberikan peruntukan malaikat. Kita ada bincang kemarin tu ya tentang pertolongan malaikat kepada kita. Mudah-mudahan begitulah adanya. Amin ya rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم. يا حي قيوم برحمتك نستغيث. يا حي قيوم برحمتك نستغيث. يا حي قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ولا تدع لنا وللحاضرين منا والغائبين ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا مبتلا إلا رحمته يا مجيب السائلين ولا حاجة من حوائج الدنيا الآخرة ولا حاجة من حوائج الدنيا الآخرة إلا قضيتها ويسرتها وباركتها لنا ولهم برحمتك أرحم الراحمين. اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم احفظنا واحفظ سلطاننا واحفظ شعب بروناي واحفظ جميع المسلمين والمسلمات في كل مكان من مشارق الأرض إلى مغاربها واحفظنا من كل سوء ومن كل مكروه فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. تقبل الله منكم.